Di Taraga dinay na ulan, pitinan sayo Joapo den manyubara sakit manyeso kadiri ambo mao tinggal akuli pambalui tulang nyampang ko api rasa kiambo mao ampun jemaah mande barika apo kadayo kadiri nangko mao hari ka hari larut jo para saya malah ngadepura bakutiko mau di ambo malah baka panjangan sakit manyeso kadiri ambo mao tinggal akuli pambalui tulang nyampang ko api rasa kiambo mao ampun jemaah mande barika santano ko mati sadang begini mau dirantau dena baku sio mande mencari
batu meja. Sakit manyesto kadiri ambo mao tinggal akuli pambalui tulang nyampang ko api rasa dia ambo mao ampun jemaah mande